Mim. Сөздүн башында. Ma. Сөздүн ортосунда. Mi. Сөздүн аягында. Mu. Im. Im. Ma. Imma. Ma. Umma. Ma. Ra. Ma ra. Ru. Ma. Mu. Ru ma mu. Ra. Ma. Za. Ra ma za. Ma. Ra. A. Ma ra a. Maz. Ru. Maz. Ru. Im. Ra. A. Im. Ra a. Ra. Mu. Ra. Mu. Raz. Mu. Raz. Mu. Zam. Ru. Zam. Ru. Ma. Zi. Zu. Ma. Zi. Zu. Zu. Mar. Zumar. Ma. Za. Ra. Ma. Za. Ra. Ri. Za. Mu. Ri. Za. Mu. Ar. Za. Ma. Ar. Zama. Maz. Ma. Za. Maz. Maza. Muz. Zu. Muzzu. Mim. Ma. Mimma. Mar. Ra. Ra. Marrara. Mu. Ram. Mim. Murammim. A. Mar. Ru. Amarru. Мим. Тамгасы. Тыбыш аба мурун көңдөйүнөн өтүп, үн түйүндөрүнүн катышуусунда эриндер бири-бирине тийишкенде пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Nun. Anna. жана Mim. Imma. калкала тамгалары. Ab. Aqa. Ata. Aj. Ad. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. Ra. Qa. Sa. Ta. Kha. Gha. Da. Va.